Serius, nyangkutnya di sini, nyangkutinnya tuh. Lu kan yang naruh, Li. Masa saya yang naruh, saya yang takut? Lah lu. Jadi benar-benar ada setan situ, kata tukang. Iya. Jadi sekarang tukang saya berhenti kagak mau nggak. Nono. Oh, kelurah kan. Kelurah, oh no, orang yang ketakutan. Pak, Pak. Oh, paham ya. Pak. Ini hansip saya, Bu. Maaf. Maaf, Bu, maaf, Bu, mana ada cewek? Maaf, Bu, maaf. Lah, ini hansip saya, Bu. Dia rada begini, Bu. Orang kalau gila gampang aja ya. Kenapa sih dong? Ini otak lu normal enggak, Nur? Gua ngebayangin gua jadi RT. Jadi RT? Terus ada tamu datang, perempuan cakep. Oh, lu menghayal. Nah. Maksud lu pengen jadi RT? Nah. Sampai tua nggak bakal jadi RT. Lah omong lu galak begitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk aja, masuk aja. Mau bikin apa, Pak? Ngadep sini dong, bangun kalau orang assalamualaikum. Masya Allah. Pak Amir. Baik dong. Alhamdulillah, Pak. Wah, Pak Amir. Siapa? Nih. Barangkali ada yang bisa saya bantu. RT lu mau kemana? RT belum datang, Pak. Oh, jadi lu sekarang suruh gantiin ya? Saya mewakili. Begini. Iya, Pak. Gue kan lagi mau betulin rumah gue yang tua tuh, yang gue baru beli. Oh, yang di pojok, Pak? Heeh. Iya, iya. Gue tuh mau diservis lagi. Servis mau apaan? Direhab. Servis. Cuman gue bingung, si Misrun sama si Ujang tukang yang gue suruh betulin, udah nyanggup. Katanya malam ada kuntilanak, terus ada pocong. Gue bingung. Ada pocong? Iya. Lah. Bener. Kamu kalau ngomong soal gaib jangan di sini dah. Dong. Lu kok, Pak? Ini maksud gue nanya, emang di kampung sini pernah ada apa kagak? Ya soal apa? Nggak dong. Saya baru dengar lah, ini digedeng dua-duanya kan? Kan gue ngelapor mah hansip. Lah ngelapor hansip ini lah kayak orang ketakutan, Pak Amir. Bukan, lapor sih lapor, Pak Amir. Bukan, lu dong sama lu kalau lagi liwat di daerah sana suka ada suara-suara begitu-begitu. Emang keadaannya kelihatannya serem. Hei, Amir. Iya, Pak RT, apa kabar? Iya, belum. Iya. Nah ini kita. Aduh, Pak, aduh, Pak. Udah artinya tuh. Lah ini kita. Nah, saya kayak orang sakit ya. Ah, ada apa, Pak Amir? Ini begini. Saya kan betulin rumah saya. Terus tukang saya namanya si Misna, nama si Udin, nama si Kisrun, Udin. Ketakutan, kagak mau terusin lagi karena ada suara kayak pocong, terus ada suara setan, macam-macam serem, ketika dia nggak mau terusin lagi. Gimana dong? Emang suka ada setan segala macam. Pak Amir rumahnya. Iya, jadi nggak mau dia pulang. Di rumah itu saya lihat tuh yang baru Pak Amir beli kemarin dulu tuh mau dibangun itu. Iya, dia lagi. Iya, mau dibangun. Apa? Nah, terus sekarang tukang-tukangnya pada nggak mau. Nggak sanggup. Katanya ada setan. Tukang? Tukangnya? Iya. Nggak sanggup? Nggak sanggup. Ada setan? Ada setan katanya. Kenapa ini? Kenapa suruh itu dong? Kenapa? Kenapa? Orang lagi ketakutan. Mari. Gimana ada setan? Ini Pak Amir. Ini barusan lari, saya mau manggul ini ngapain ini? Lah ini lu pakai pakaian putih begini? Hujan, kalau nggak dipakein pilek, dasar pakai ini pada ketakutan. Nggak apa-apa. Pak Amir lagi takut sama yang putih-putih. Jadi Pak Amir. Lah ini saya kayak orang hutan dituntun baik. Tangan lu yang. Rumah Pak Amir lagi dibangun, di situ banyak setan. Iya, katanya yang bangun tukang gua kan betul ini maling. Namanya si Misro, nama si Udin. Terus? Dia kagak mau sekarang diberhenti, nggak mau kerja. Nih kalau giliran ada setan, Pak Amir laporan. Terus? Kalau urusan jual beli itu tanah mau umpamanya di situ Pak Amir beli. Satu nggak ada yang datang kemari ke RT. Maklum soalnya. Itu lingkungan saya sebenarnya. Iya. Iya itu urusan gampang ini dong nih. Urusan gimana dong, emang lu suka dengar suara pocong segala macam? Ya kok. Nyangkutnya di sini, nyangkutinnya tuh. Lu kan yang naruh, Li. Masa saya yang naruh, saya yang takut. Lah lu. Jadi benar-benar ada setan gitu, kata tukang. Iya. Jadi sekarang tukang saya berhenti kagak mau nggak. Nono. Oh, kelurah kan. Kelurah, oh no, orang yang ketakutan. Pak. Oh, Pak Amir. Pak Amir yang melapor. Ini kenapa sih? Ada tukang katanya. Ada tukang. Oh, tukang berapa? Ada gigi. Ada tukang. Tukang Kenapa? Tukang dipocong. Tukang dipocong gini. Ini Pak Lurah kan tahu, saya kan lagi bangun rumah yang saya baru beli. Oh iya. Terus tukang saya namanya Sudi, namanya si Misrun nggak mau kerja lagi sekarang. Soalnya kenapa? Katanya ada pocong, ada suara setan, takut dia. Dia nggak mau kerja ya? Nggak mau kerja, kan saya rugi. Apa benar di kampung sini ada setan atau pocong? Kan yang suka muter-muter kan dia bertiga. Iya. Pak Lurah suka muter nggak? Ya kadang-kadang juga saya. Ini bagaimana kali betul? Ya, tadi lagi dia pada ngobrol bertiga, saya bawa ini. Lah, terus? Jadi dia takut berarti kan benar-benar ada setan di kampung itu, Pak Lurah. Pak Bodong gimana? Ya, begitulah pendapat saya, Pak. Karena itu rumah serem sekali, Pak. Lu pernah lihat ini? Ya, pernah lihat sebelumnya nama asal saya lagi ada. Pengen tahu apakah benar-benar situ ada medi atau ada setan? Pengen tahu. Oh, jangan takut deh. Kalau umpamanya perlu biaya, saya kasih. Oh iya, itu urusan itu mudah aja, Pak Mir. Itu perlu, Pak. Pokok. Iya. Asal apa-apaan. Sekarang mau dibangun nggak bisa. Saya beli sia-sia nggak ada hati apa-apa. Mau dijual nggak bisa. Benar. Kalau tukang ngomong juga hampir nggeget. Jadi katanya kalau nggak salah pocong satu, setan satu, kuntilanak satu. Yang pocong katanya mukanya kayak bodong. Lah. Urusan itu mah. Si Mali juga bisa ngusir, Pak. Oh, bisa ngusir setan? Bininya diusir sama dia. Itu mah berantem. Jadi dia suka berantem sama setan? Sama bini. Sama setan belum ketemu. Saya minta tolong kapan dong? Nanti malam, Pak Mir. Di malam? Nanti malam saya perintahkan kantor hansip saya ini supaya dilihat gitu. Iya. Jadi kalau perlu satu malam suntuk kita nggak usah pulang. Di rumah Pak Amir terus. Iya. Di rumah sono, bukan rumah gue yang situ, yang sono. Yang baru dibangun. Yang baru yang lagi dibangun. Ya, sekarang nanti panggil aja orang rame-rame di situ. Ini nggak, nanti saya datang. Ya? Kok orang rame-rame? Orang rame-rame gimana udah rame, masa Pak RT datang belakangan? Nggak tahu kita main ada media apa enggak? Ya rame-rame media hilang. Ya, kita tolong ya. Tapi sekarang biar siang juga saya minta dianterin sama Bodong pulang ke rumah. Masih takut juga? Lah bukan, orang tadi gara-gara dia 2 kali, 3 kali tadi kaget. Lah tengah hari. Apa kamu? Ini saya ditenteng begini. Setan nggak kenal tengah hari, nggak kenal malam. Sampai situ aja dia anterin. Di depan? Dong, Siapa tahu dia antara berlima ada setan. Jadi biayanya ongkosnya berapa saya? Jangan takut. Dong, anterin. Setan temen lu ini. Lah gue ditenteng begini. Begitu Pak Maling. Jadi ini kira-kira pendapat Pak Lurah masuk akal apa enggak Pak Lurah? Nah sekarang kalau kita pikir begitu ini nanti kalau memang itu setan betulan. Kalau memang itu setan. Kenapa sih ini? Lah, masih bercanda aja. Kenapa? Pak Amir pulang. Nah, begitu Pak Amir pulang ada yang lewat. Setan. Kosong begini suka kita. Lu apaan sih lu? Lu ke toko baterai nih. Awak lu kemana sih? Takut nih, takut nih tahu nih lu. Lu yang takut. Dulu bareng-bareng. Lu reksa. So berani lu. Kan pimpinannya gua, emang lu? Kalau ada apa-apa, mati lu. Masuk duluan dah. Masuk duluan, tenang aja. Awakku dingin amat lu. Nongkrong. Ngapain nongkrong? Teori gua pakai. Nor, coba, ngapa lu? Kencing gua nih. Baca-baca. Baru baca-bacaan gua yondok keluar kencingnya bagaimana baca-bacaannya? Ya, minta-minta sama yang punya tempat sini, sama penghuni sini. Ini sebetulnya saya sekedar perintah, ini punya perintah aja kebangetan.